Sir, kumríksudung. Thank you. Hello, Mising réngam, lékoda kumríksudungkung, silokké anu video sopé, ngok Sisang Yame YouTube channel aru Indra Kumar Facebook page sopé, anu reel sopé gílendung kato, silo ngolukké Hikka Montri Ranoj Pegu, odokké sé Lakhimpur sok ngolukké Angkot Pradhan Barua sir bí gídung, sé ngoluk Nongali dolu sém, silo geo bag unmochon kapé gídung, odok sém ngoluk kangkanoné Mímbír Yame Duliang gídung. Supak ngolu yamríksukapé gídung, dumdum makin angé, émdakomsin ngo silo mankai sute danna, Dr. Ranoj Pegu sir mé ngolu yamríksukolo gídung, sé Mímbír gí hamsin ngo supak lupo subopé madung, sir, ajjoko dumdum manik poto. Takamém kumríksudung réngama. Silok sé longé sé aipé mé:popénam longé. Kapila émílo ngolu sé Pub Telahi Ghunahuti réngamé. Ngolu দীৰ্ঘ একটা দাবি 2 দিন দেৰি হ'ব। একটা দাবি sé Noali Ghat sosin dolongko lagidak, Ghunahuti camp dolongko lagidak. Ngo togésudung. Lagidak. Ngosin madung édémpin dolong sosin lagidak. Guwahati town soi, ngolu sarikhonko Brahmaputrot, sarikhonko dolong dung. Bogibeel dolong dungeibo, odokkésin ngolu Tekeliphuta Disang dolodém ngolu luposula dung. Dibrugarh Kamalabari Nimati dolode dung. Kamalabari Nimati Majuli, মানে যোৰহাট মাজুলী দলং নিৰ্মাণ হৈ আছে। বগীবিল দলং আছে। তাৰ পাছতো আমি টেকেলিফুটা দিচাং দলঙৰ কথা ভাবিছো। এতেকে এই মূৰত ঘূণাসুঁতি দলং, একেবাৰে নামনিত চেলেক ধূনাগুৰি দলং, মাজত আৰু asongko দলং lagidak. কিন্তু sé ngo Chief Minister dém luposuyé, পইচা 500-600 কোটি টকা লাগিয়ে supak Assam উন্নতি প্ৰগতিৰ জখলাত এনেকুৱাকে আগবাঢ়িছে। Congress din do ngoluk budget é 40,000 কোটি আহে। State government budget 40,000 কোটি। Supak Himanta Biswaké din so ngoluk budget é 1.5 lakh কোটি। Ngolu ilayé, ngolu ilayé, édé এতিয়া অসম্ভৱ কাম নহয়, অসম্ভৱ অবাস্তৱ কাম নহয়, এইটো সম্ভৱপৰ কাম, এইটো কৰিব। অনুভৱ কেনেকুৱা হৈছে আপুনি ইয়াত এনেকৈ গাঁৱত? Aida. Sir, ngolukké lamté aimang, lamté duration. Kabi. Sir, sir, ngolukké garakhahoniya aru so légapé. এইফালে চাওক, চাওক। Ainé agérém, NHPC ainé agérém.